Mbuo aengx borqv jienv yiem naaiv Bide mv buonv sou orqc. Ih hnoi mbuo hoqc taux mbuo zoux cing-nzengc nyei sai mienh. Mbuo zoux cing-nzengc nyei sai mienh. Da'yietv Bide Sou da'nyeic zaang da'feix yiemc mingh taux da'ziepc yiemc. Mbuo maaih Ging-Sou nor yie doqc mbuo mangc jienv mbuo Ging-Sou orqc. Hnangv yie gorngv nor, mbuo nyei m'zing laic daaih naaic mbuo mangc jienv gu'nguaaic duqv mi'aqv. Yie zorqv i nyungc nzaangc an jienv mv nzunc naaic. Liuz mbuo doqc janx-nzaangc duqv, doqc mienh nzaangc duqv, caux jienv yie doqc duqv mi'aqv hnangv nor. Sou da'yietv Bide Sou da'nyeic zaang da'feix yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, Oix zuqc daaih nitv jienv Ziouv, dongh maaih maengc nyei la'bieiv. Mienh nqemh mv baac Tin-Hungh ginv daaih funx jaaix. Meih mbuo yaac hnangv maaih maengc nyei la'bieiv, dongh Tin-Hungh longc ceix Singx Lingh yiem nyei dinc. Meih mbuo yaac zoux cing-nzengc nyei sai mienh, zoux ei Singx Lingh ziec bun Tin-Hungh. Naaiv deix ziec nyei ga'naaiv Tin-Hungh weic Yesu Giduc a'hneiv zipv. Weic zuqc Ging-Sou gorngv, Mangc maah! Yie ginv norm jaaix haic nyei la'bieiv an wuov Si^on Zingh zoux biauv-gorqv, gauh longc jienv jiex nyei la'bieiv. Haaix dauh sienx kaux ninh, wuov dauh yietc liuz maiv piatv. Naaiv norm la'bieiv weic meih mbuo sienx nyei mienh se jaaix haic. Mv baac Ging-Sou gorngv weic maiv sienx nyei mienh, gomv biauv zaangc nqemh cuotv wuov norm la'bieiv zungv benx an biauv-gorqv gauh longc jienv jiex wuov norm. Ging-Sou yaac gorngv, Naaiv norm la'bieiv se zoux mienh ndiqv zuqc nyei la'bieiv, yaac zoux domh la'bieiv bun mienh ndorpc. Ninh mbuo ndiqv zuqc ndorpc weic zuqc ninh mbuo maiv sienx Tin-Hungh nyei doz. Naaiv se ziux Tin-Hungh jaa-ndaangc dingc daaih nyei za'eix. Mv baac meih mbuo zoux Tin-Hungh ginv daaih nyei fingx, zoux sai mienh fu-sux Tin-Hungh, yaac zoux cing-nzengc nyei fingx, benx Tin-Hungh ganh nyei baeqc fingx, weic zunh ninh zoux mbuoqc horngh nyei sic. Ninh heuc meih mbuo cuotv hmuangx daaih bieqc ninh mbuoqc horngh haic nyei njang. Zinh ndaangc meih mbuo maiv zeiz Tin-Hungh nyei baeqc fingx, mv baac ih zanc meih mbuo zoux ninh nyei baeqc fingx. Zinh ndaangc meih mbuo maiv duqv Tin-Hungh korv-lienh, mv baac ih zanc meih mbuo duqv Tin-Hungh korv-lienh. Naaiv ndongc naaiv longx. Tin-Hungh nyei en ndongc naaiv longx, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo mv daan gorngv mbuo duqv zoux ninh nyei naamh nyouz, mbuo duqv zoux cing-nzengc nyei sai mienh. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux orqc. Hnangv nor liuz mbuo mangc muonc Ging-Sou dangh daaih. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo zanc-zanc oix zuqc yiem nitv fatv Ziouv, dongh zoux yie mbuo nyei wuonv haic nyei gorn-ndoqv, zoux maaih ziangh maengc nyei la'bieiv. Zinh ndaangc yie mbuo Iu-Mienh mv zeiz benx meih nyei baeqc fingx, mv baac ih zanc yie mbuo sienx kaux Ziouv, yie mbuo zoux meih nyei baeqc fingx. Zinh ndaangc yie mbuo mv duqv meih korv-lienh, mv baac ih zanc yie mbuo duqv meih korv-lienh, duqv meih njoux yie mbuo. Ziouv nyei en-zingh gengh hlo haic, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv ginv yie mbuo daaih sienx kaux meih, ginv yie mbuo daaih fu-sux meih, ginv yie mbuo daaih buoqc zaangc meih, ginv yie mbuo daaih weic zoux cing-nzengc, weic zunh meih nyei mbuoqc horngh nyei sic, bun yie mbuo zanc-zanc longc maengc zunh douz, yaac bun yie mbuo maaih qangx longc yie mbuo nyei nzuih zunh douz meih nyei waac. Yie mbuo hiuv duqv dingc nyei, yie mbuo ziangh nyei maengc zanc-zanc longx fai Ziouv zunh taux Ziouv kuv fienx nyei. Mv baac bun yie mbuo maaih daamv yaac maaih qaqv yaac maaih qangx haih longc yie mbuo nzuih gorngv mengh Ziouv nyei njang-laangc. Yie daux gaux dengv Yesu nyei mbuox, yiem Yesu nyei mbuox yaac bangc kaux Yesu nyei mbuox yaac weic Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Fiev Bide Sou da'yietv zaang oc. Bide fiev naaic da'yietv Bide Sou, mv buonv sou naaiv bun taux sienx Tin-Hungh nyei mienh, dongh ninh mbuo buangh zuqc kouv naanc nyei mienh. Ninh mbuo buangh zuqc kouv naanc, kuonx naanc, zuqc mienh zoux hoic ninh mbuo, zuqc ging-borqc, weic mbuo sienx Tin-Hungh daaih, weic ninh mbuo zoux baamh gen, ninh mbuo yiem naaiv baamh gen benx kaeqv mienh oc. Liuz ninh mbuo zuqc, ninh mbuo benx tin-dorngh nyei baeqc fingx yiem naaiv baamh gen, ninh mbuo yiem caamx baav baamh gen, weic ninh mbuo zoux tin-dorngh nyei baeqc fingx, weic ninh mbuo zoux sic mv zuangv baamh gen, weic zuqc ninh mbuo benx Tin-Hungh naamh nyouz nyei mienh, ninh mbuo zuqc baamh gen nyei mienh zoux hoic ninh mbuo. Bide kuinx yaac orn sienx Yesu nyei mienh mbuox ninh mbuo oix zuqc sienx wuonv yaac zuqc zoux cing-nzengc yiem orqv nyei lungh ndiev. Mv daan hnangv, ninh gorngv zoux njang yiem hmuangx nyei lungh ndiev, zoux kuv sic yiem waaic nyei mienh nyei mbu'ndongx. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh aah, zoux hnangv nor. Mv buonv sou mv daan njaaux taux sienx Yesu nyei mienh hnangv, hnangv haaix nor ziangh, yaac hnangv haaix nor duqv siang-yungz jiex daaih. Duqv siang-yungz jiex daaih mienh, njaaux siang-yungz jiex daaih mienh oix zuqc hnangv haaix nor ziangh, oix zuqc hnangv haaix nor zoux, hnangv siang-gu'nguaaz oix zuqc hopv nyorx, yungz lingh wuonh nyei nyorx. Weic naaiv mv buonv sou yaac orn taux sienx Yesu mienh doix-doix mienh, dongh ninh mbuo buangh zuqc kouv naanc nyei ziangh hoc. Da'yietv Bide Sou mv buonv sou njaaux mbuo hnoi-hnoi gorngv oc, se gorngv mbuo duqv siang-yungz jiex daaih nyei mienh, mbuo benx siang-yungz jiex daaih nyei mienh, mbuo za'gengh maaih yietc liuz nyei hnamv. Mv gunv gorngv mbuo buangh zuqc kouv naanc, zuqc hoic, caamx baav yiem naaiv baamh gen, mbuo gengh maaih lamh kaux, maaih lamh hnamv nyei, mv dungx hnamv taux minc zinh, mv baac zuqc hnamv taux hoz nqaang. Weic Yesu ganh zuqc siouc kouv zoux nyungc zeiv, mbuo sienx nyei mienh mbuo yaac zuqc siouc kouv nyei. Yiem mv sienx Tin-Hungh mienh nyei mbu'ndongx, mbuo ziangh caux mbuo zoux nyei biux mengh Ziouv nyei en hnangv haaix nor liouc njiec taux mbuo nyei maengc. Lengc jeiv oc, mbuo buatc taux naaic hnangv nor, mbuo ziangh nyei maengc naaic hnangv nor. Weic naaiv mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo nyei gorn-ndoqv wuonv nyei la'bieiv oc. Naaiv mbuo mienh nyei waac gorngv taux la'bieiv, mv baac la'bieiv daaih beiv taux Yesu oc. Se gorngv mbuo haiz liuz Ziouv nyei waac yaac ei jienv zoux, Yesu gorngv oc. Mbuo haiz Ziouv nyei waac ei jienv zoux, Yesu gorngv mbuo se hnangv cong-mengh mienh gomv biauv yiem la'bieiv-baengh, ceix mbuo nyei maengc, gomv biauv naaic ceix mbuo nyei maengc yiem wuonv nyei dorngx yiem la'bieiv-baengh. Maaih sic oc, maaih domh mbiungc nziaaux, maaih loc guaatv daaih, maaih sic nyei ziangh hoc nor, mbuo nyei biauv, mbuo nyei maengc mv mbaang. Mv baac se gorngv mbuo haiz liuz Ziouv nyei waac mv baac mbuo mv ei jienv zoux, se hnangv mienh hngongx mienh gomv biauv yiem sai-ziou mv wuonv nyei dorngx, maaih sic cuotv daaih, maaih mbiungc, maaih loc, maaih nziaaux, ziouc qom-qom nyei mbaang nzengc. Haiz liuz mv ei jienv zoux. Mbuo haiz liuz Ziouv nyei waac mbuo mv ei jienv zoux, funx benx hngongx. Weic zuqc haaix nyungc oc? Gomv biauv naaic mienh mangc mv hiuv, mv baac sic cuotv daaih ninh mbuo mangc hiuv. Mbuo nyei maengc naaic mienh mangc mv hiuv oc, mv baac zorqv mbuo buangh zuqc sic nor, mienh hiuv duqv mbuo hnangv nor sienx aqv. Buangh kouv naanc, zuqc ging-borqc, zuqc hoic, sinx mbuo nyei sienx fim, hnangv douz buov. Ging-Sou ninh gorngv hnangv douz buov nor, hnangv sinx jiem, zien jiem zuqc sinx. Longc jiem nyaanh oc, mbuo beiv taux naaic, Bide ninh gorngv maaih mienh longc ceix ninh mbuo maengc naaic longc jiem longc nyaanh. Naaic jaaix nyei oc, douz jaa buov, jaa cing, jaa sinx, jaa longx. Maaih deix mienh ceix ninh mbuo maengc naaic longc mbiauh nqaauv, longc miev zoux daaih, buatc hlo nyei oc, mv baac yietv buov liuz cui nzengc mi'aqv. Ninh gorngv nyei eix leiz naaic, doqc Bide mv buonv sou oc, doqc Bide mv buonv sou nyei mienh, doqc taux fienx nyei mienh, oix zuqc dorh ninh mbuo nyei m'zing naaic, ninh gorngv nyei leiz, dorh mbuo nyei m'zing mangc dingc Yesu, mangc taux tin-dorngh guoqv, mv zeiz mangc minc zinh fai mangc taux mbuo buangh nyei sic. Ninh gorngv eix leiz naaic hnangv nor nyei. Weic zuqc mbuo buangh nyei sic naaic mv dungx mangc. Mangc deix sic nor gengh baac hlo haic. Mangc dingc Ziouv nor, mangc dingc Ziouv nor buatc mbuo nyei sic faix nyei. Mv gunv sienx Yesu mienh ih zanc zuqc kouv naanc, buangh ziex nyungc kouv, mbuo oix zuqc zuov jienv Ziouv, dongh bun mbuo haih duqv zingh nyeic, zingh nyeic yiem tin-dorngh. Bide ninh gorngv dongh mv haih zitc, mv haih mitc, mv haih huv, dongh liouh jienv bun mbuo yiem tin-dorngh nyei. Mbuo zuqc hnangv nor mangc taux hoz nqaang, mv zeiz mangc taux minc zinh. Yesu mienh benx jiu-baang mienh. Ging-Sou ninh gorngv mbuo benx sai mienh. Naaiv qiemx zuqc porv nyei, hitv dangh mbuo daaih porv muonc. Weic zoux cing-nzengc, weic fu-sux, weic zunh douc, gorngv mengh taux Tin-Hungh nyei mbuoqc horngh nyei sic. Ninh dorh ziex nyungc waac-fangx, waac-meiv, waac-beiv daaih hnangv gomv biauv nyei mienh gomv biauv nor, Yesu zoux biauv-gorqv gauh longc jienv jiex nor la'bieiv. Ziangh jienv la'bieiv, mbuo zuqc ziangh jienv la'bieiv oc. Se gorngv mbuo caux Yesu juangc maengc ziangh oc, mbuo gomv mbuo nyei maengc, gomv mbuo nyei biauv yiem la'bieiv-baengh, yiem Yesu, yiem Yesu nyei waac nor, mbuo maaih sic cuotv daaih naaiv baamh gen, mbuo nyei maengc, mbuo nyei biauv ziouc wuonv nyei. Mv baac se gorngv mbuo haiz liuz Ziouv waac mbuo mv ei jienv zoux, mbuo mv gomv mbuo nyei maengc, mv gomv mbuo nyei biauv, mv ceix mbuo nyei maengc yiem Ziouv Yesu Giduc, maaih sic hnangv mbuo buatc mbaang mi'aqv. Weic naaiv oc, zorqv mbuo sienx Yesu mienh aah, mbuo horpc zuqc oc, yietc hnoi hlo deix, yietc hnoi hlo deix yiem Yesu Giduc. Yietc hnoi gauh nitv fatv deix, yietc hnoi gauh nitv fatv deix Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc. Mv zeiz faaux faaux njiec njiec, mv zeiz hlo hnoi faix hnoi, mv zeiz nitv fatv Tin-Hungh hnoi i ziex caamx, leih go Tin-Hungh i ziex caamx, mv zeiz. Weic naaiv Bide longc ziex nyungc waac-beiv gorngv taux mengh nyei mbuox taux sienx Yesu mienh oix zuqc zoux cing-nzengc, weic zuqc Tin-Hungh se cing-nzengc. Weic naaiv ninh gorngv mbuo zoux cing-nzengc mienh, mbuo zoux sai mienh, mbuo benx siang-yungz jiex daaih mienh, zanc-zanc hopv yungz lingh wuonh nyei nyorx nyei mienh, cing-nzengc yungz lingh wuonh nyei nyorx mienh, ninh mbuo ziouc haih zoux cing-nzengc nyei sai mienh. Bun mbuo mangc taux naaiv hnangv nor, da'yietv jiex nyungc, mbuo mangc taux yiem 1 Bide Sou 2 zaang 4 yiemc gorngv, oix zuqc daaih nitv fatv, oix zuqc daaih nitv jienv Ziouv, dongh maaih maengc nyei la'bieiv. Mienh nqemh mv baac Tin-Hungh ginv daaih funx jaaix. Oix zuqc daaih nitv jienv Ziouv. Mv joux waac naaiv oc, bun taux mbuo naaiv nitv naaiv bun taux sienx Yesu mienh. Jangx jienv oc, mv zeiz fienx bun taux sienx Yesu mienh mv lauh ninh mbuo buangh zuqc kouv naanc nyei sic, fai ninh mbuo buangh zuqc kuonx naanc nyei sic, zuqc ging borqc jauv. Mbuo buangh zuqc sic naaic mbuo zuqc zoux oc, hnangv nor daaih nitv jienv Ziouv. Naaiv se sienx Yesu nyei mienh oc, ninh mbuo zoux nyei. Daaih nitv Tin-Hungh naaic mbuo sienx Yesu mienh zoux nyei. Yesu mienh yiem ganh nyei gorqv-zeic maengc zoux guenx nyei, zanc-zanc caux Ziouv maaih jiu tong, nitv Tin-Hungh naaic hnangv nor oc. Sienx Yesu mienh caux Ziouv jiu tong yiem Ging-Sou, Ziouv caux mbuo gorngv waac tong taux Ging-Sou, mbuo caux Ziouv gorngv waac tong taux daux gaux. Se gorngv mbuo mv doqc Ging-Sou, mbuo mv muangx Ziouv nyei waac, mbuo mv haiz Ziouv nyei waac, mbuo naaiv haih nitv fatv Tin-Hungh? Mbuo mv caux Ziouv gorngv waac, mbuo naaiv haih nitv fatv Tin-Hungh? Yie hiuv duqv mbuo zueiz jienv naaiv mienh maaih mienh mbuo maaih fu'jueiv oc, yietc hnyangx mv caux mbuo gorngv waac maaih nyei. Yie mv hiuv duqv hnangv nor. Mv baac se gorngv mbuo nyei fu'jueiv yietc hnyangx mv caux mbuo gorngv ih nzunc waac, mbuo hnamv daaih mbuo dauh fu'jueiv nitv fatv mbuo nyei fai? Fai gorngv, yie nyei fu'jueiv naaic ziex laaic lauh mv heuc yie. Fai gorngv mbuo nyei fu'jueiv naaic hnoi-hnoi heuc jienv mbuo nyei. Nitv fatv nyei mienh naaic zanc-zanc, se gorngv mbuo nitv, mbuo daaih nitv fatv Ziouv nyei mienh naaic, mbuo zanc-zanc caux Ziouv jiu tong nyei mienh. Maaih leiz gorngv mbuo hnoi-hnoi, mbuo muangx doz, mbuo haiz doz, mbuo haiz Tin-Hungh nyei waac, mbuo doqc Tin-Hungh nyei waac. Haih doqc wuov deix mbuo ganh doqc Tin-Hungh waac, mbuo muangx Tin-Hungh waac, mbuo muangx mienh doqc Tin-Hungh waac. Mbuo caux Ziouv gorngv waac yiem mbuo daux gaux. Mv zeiz gorngv mbuo nyanc hnaangx ziangh hoc, mv zeiz gorngv mbuo bueix njormh ziangh hoc hnangv. Ging-Sou heuc mbuo maiv dungx dingh liouh nyei caux Ziouv jiu tong daux gaux. Sou jiez gorn oc, mbuo oix zuqc daaih nitv jienv Ziouv, dongh maaih maengc nyei la'bieiv. Yesu se dongh maaih maengc nyei la'bieiv. Ninh se ziangh jienv nyei la'bieiv oc. Weic zuqc haaix nyungc hnangv nor gorngv oc? Weic zuqc yiem jiu-baang oc, mbuo maaih nduqc dauh Ziouv Yesu Giduc zoux gorn, zoux bieiv, zoux jiu-baang nyei Ziouv. Yiem jiu-baang oc, Yesu se zoux jiu-baang nyei gorn-ndoqv, jiu-baang nyei bieiv, jiu-baang nyei Ziouv. Hnangv yiem E^fe^so Sou 2 zaang 20 yiemc gorngv, Tin-Hungh bun meih mbuo bangc zuangx gong-zoh caux Tin-Hungh nyei zuangx douc waac mienh liepc daaih nyei gorn-ndoqv ceix jiez. Giduc Yesu ganh zoux biauv-gorqv gauh longc jienv jiex nyei wuov kuaaiv la'bieiv. Bun cing gorngv Yesu Giduc naaic zoux mbuo nyei oc. Mv daaih gorngv ninh zoux haaix nyungc, Ging-Sou ninh gorngv dongh maaih maengc nyei la'bieiv. Weic zuqc Yesu daic liuz aengx nangh daaih. Ninh ziangh jienv nyei Tin-Hungh, ninh maaih maengc nyei la'bieiv, maaih maengc nyei gorn-ndoqv. Tin-Hungh paaiv Yesu daaih njoux zuiz-mienh, mv baac mienh nqemh Yesu. Ninh gorngv mienh nqemh mv baac Tin-Hungh ginv daaih funx jaaix. Mbuo hnamv daaih Tin-Hungh nyei waac naaic mienh haaix dauh zipv nzengc nyei. Yesu ganh douc, Yesu ganh mbuox mienh, mienh zungv zipv. Butv-zoih mienh haiz taux Yesu gorngv oix zuqc hnangv nor zoux se daaih gan ninh. Ninh butv-zoih haic, ninh mingh mi'aqv, ninh nzauh haic mingh. Ziepc nzaangc jaax i dauh janx-zaqc yiem juov zungv daic aqv, haiz fih hnangv, buatc fih hnangv, mv baac mv zipv. Maaih mienh camv gorx yietc ziex cin nyei mienh duqv nyanc douh Yesu zoux mbuoqc horngh nyei sic, mv baac ninh mv zipv Yesu zoux Ziouv. Mienh nqemh, mienh nqemh mv baac Tin-Hungh ginv daaih funx jaaix, weic baamh mienh maiv mbuoqc ninh mbuo zoux haaix nyungc nqemh Tin-Hungh. Nqemh Tin-Hungh nyei mienh naaic, weic zuqc ninh mbuo mv mbuoqc Ziouv nyei waac, ninh mbuo mv muangx Ziouv nyei waac, ninh mbuo mv ei Yesu nyei waac. 1 Bide Sou 2 zaang 8 yiemc hnangv naaiv gorngv, naaiv norm la'bieiv se Ziouv zoux mienh, ninh gorngv naaiv norm la'bieiv se zoux mienh ndiqv zuqc nyei la'bieiv, yaac zoux domh la'bieiv bun mienh ndorpc. Ninh mbuo ndiqv zuqc ndorpc weic zuqc ninh mbuo maiv sienx Tin-Hungh nyei doz. Zoux haaix nyungc mienh ngaengc Tin-Hungh, zoux haaix nyungc mienh nqemh Tin-Hungh, weic zuqc mienh mv muangx Tin-Hungh nyei waac. Mbuo sienx Yesu mienh aah, sienx Yesu mienh naaic yietc nyungc mbiuv naaic maaih leiz gorngv mbuo muangx Yesu nyei waac nyei mienh, mbuo mbuoqc Yesu nyei waac nyei mienh. Se gorngv meih gorngv meih sienx Yesu mv baac meih mv muangx Yesu waac, meih hnangv naaiv sienx Yesu? Meih mv zeiz sienx Ging-Sou daaih Yesu. Meih hnangv naaiv gorngv meih sienx Yesu mv baac meih mv ei dongh Ging-Sou nyei waac, naaic meih mv zeiz sienx Ging-Sou daaih Yesu orqc. Weic zuqc Ging-Sou daaih Yesu gorngv meih hnamv yie, meih ei jienv yie nyei lingc zoux. Naaiv naaiv nqaengc gorngv maiv dorngx gorngv, mv baac maaih mienh gorngv ninh sienx Yesu nyei, mv baac ninh mv ei Tin-Hungh waac. Naaic ninh hnangv naaiv sienx dorh Ging-Sou daaih Yesu. Kungx sienx hnangv oc, Yaagorpc gorngv mv ei jienv zoux naaic maiv lamh longc. Bun mbuo mangc taux naaiv gengh nqaengc gorngv bun mbuo mv fungc aqv oc. Tin-Hungh paaiv Yesu daaih njoux zuiz-mienh, mv baac zuiz-mienh ninh mbuo nqemh Yesu, weic zuqc ninh mbuo nqemh mv muangx Yesu nyei waac, ninh mbuo mv mbuoqc Yesu waac. Tin-Hungh ginv nyei baamh mienh oc, ninh mbuo nqemh. Weic naaiv oc, mbuo buatc taux baamh gen naaic, mbuo buatc taux ninh mbuo nyei hnyouv hnangv nor, ninh mbuo nqemh taux Tin-Hungh. Ih jaax yaac fih hnangv nyei. Zorqv mbuo mangc taux nor, nqemh naaiv buangv nzengc nyei Ging-Sou. Hnangv zinh ndaangc oc, mbuo buatc Yosepv caux Maa^li^yaa, ninh mbuo mingh wuov kaeqv biauv oc. Mingh taux kaeqv biauv, ninh gorngv, O, yie mbuo biauv, kaeqv nyei biauv mv kungx bun mbuo. Ninh mbuo nqemh oc. Ninh mbuo nqemh Yesu, yie mbuo biauv mv kungx bun, mv maaih dorngx kungx. Mingh wuov saeng-kuv yiem nyei dorngx duqv mi'aqv, mingh wuov yungz duqv mi'aqv. Yie mbuo kaeqv biauv mv kungx bun mbuo. Jangx jienv oc, Yesu jienv jiex wuov dauh kaeqv bun taux naaiv deix kaeqv biauv mienh, mv baac ninh mbuo nqemh, mv bun ninh mbuo bueix. Ih jaax hnoi yaac fih hnangv nyei. Mienh camv gorngv nqemh Tin-Hungh. Ging-Sou ninh gorngv mienh nqemh mv baac Tin-Hungh funx jaaix. Mienh nqemh weic zuqc naaic ninh mbuo funx zanc, Tin-Hungh funx jaaix gorx, jaaix jiex, jienv jiex wuov dauh kaeqv mienh taux meih kaeqv biauv daaih, meih mv bun ninh bueix naaic, meih heuc mingh bueix saeng-kuv dorngx. Ih zanc maaih mienh camv gorngv Yesu jaaix jiex wuov norm la'bieiv. Zoux haaix nyungc weic Tin-Hungh naaic jaaix jiex? Haaix nyungc gorngv nor, se gorngv mbuo haih zoux haaix nyungc dorh yietc nzunc wuov nyungc naaic, mbuo maaih qangx, mbuo maaih zoqc lorqc, mbuo mingh aqv. Weic zuqc naaic gengh jaaix jiex bun mbuo, maiv haaix nyungc gauh jaaix jiex naaic. Buoqc zaangc Tin-Hungh naaic jaaix jiex, maiv haaix nyungc gauh jaaix jiex buoqc zaangc Tin-Hungh. Cuotv liuz mbuo gengh maiv haih dongz nor, mbuo mv buoqc zaangc Tin-Hungh, zanc nor mbuo mingh buoqc zaangc gapv zunv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo hnangv nor zoux oc. Se gorngv oc, daaih hnangv ih jaax hnoi maaih mienh nqemh Tin-Hungh. Tin-Hungh funx jaaix jiex Yesu oc, mv baac mbuo nqemh. Se gorngv ninh mbuo mv zipv Yesu yaac mv sienx kaux Yesu, ninh mbuo mv duqv njoux oc. Hnangv wuov zanc hnangv yie gorngv nor, yiem kaeqv biauv naaic, mbuo hnamv taux yiem wuov gitv lungh ndiev nor, mbuo haiz mienh gorngv oc, maaih dauh mienh yangh wuom. Mbuo hnangv oix mingh mangc dangh. Mv baac yie mbuo laangz nyei mienh, yie mbuo mungv mienh mv guei mv goux. Maaih dauh mienh zorqv mv deix uix 5000 dauh mienh. Maaih deix mienh m'zing maengh zaux mbai duqv zorc longx. Maaih deix mbuo zungv mv fungx oix mingh mangc. Maaih deix mv guei mv goux. Yesu ding jienv nzaangc jaax, maaih mienh corc ki ninh. Mv guei mv goux. Naaic mbuo hnamv daaih siang nyei fai orqc? Mv siang yiem gitv lungh ndiev yaac mv siang yiem ih gitv lungh ndiev. Weic naaiv Ging-Sou gorngv mienh nqemh mv baac Tin-Hungh funx jaaix haic. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei, ih jaax maaih mienh camv nyei. Yaac hnangv yie gorngv nor, mv maaih dorngx. Hnangv gitv lungh ndiev mv maaih dorngx, yie mbuo nyei biauv mv kungx, yie mbuo kaeqv biauv mv kungx, yie mbuo nyei maengc naaic mv kungx bun Tin-Hungh, yie nyei ziangh hoc naaic mv kungx bun Tin-Hungh. Yie maaih ziangh hoc zoux nyungc-nyungc nyei. Mv baac gorngv taux Tin-Hungh nyei jauv naaic yie mv kungx oc. Weic Tin-Hungh nyei jauv haaix nyungc mv baac weic jiu-baang jauv naaic yie mv kungx, mv baac dieh nyungc naaic yie kungx nyei. Naaiv mv siang orqc. Weic zuqc haaix nyungc? Yiem wuov gitv lungh ndiev hnangv nor nyei, ih jaax naaic hnangv nor nyei, maaih mienh camv nyei ninh mbuo mv maengc mv kungx gorngv bun Yesu. Mbuo haiz mienh camv nyei gorngv nyei orqc, ziangh hoc naaic mbuo yietc hnoi naaic ziangh hoc fih hnangv nzengc bun mouz laanh mienh. Mbuo maaih nyei ziangh hoc naaic mv fih hnangv orqc, weic zuqc mbuo maaih deix gauh gox deix, maaih deix maaih gauh lunx deix. Mbuo ziangh nyei ziangh hoc naaic mbuo mv fih hnangv, Tin-Hungh bun nyei ziangh hoc naaic mbuo mv hiuv duqv ndongc haaix lauh. Mv baac hnoi-hnoi naaic, 24 norm ziangh hoc naaic mbuo mouz laanh mienh maaih fih hnangv nyei, mv baac mbuo longx maiv fih hnangv. Weic zuqc mbuo nyei ziangh hoc naaic mbuo mv hiuv duqv ndongc haaix jaaix Tin-Hungh bun mbuo daaih. Mbuo nyei maengc naaic mv kungx bun Yesu. Hnangv kaeqv biauv mienh nor, ninh mbuo mv zipv kaeqv. Mv zipv. Oix zuqc siang-yungz jiex daaih cingx daaih haih nitv fatv Tin-Hungh orqc. Mbuo gorngv hnangv nor, yie oix nitv fatv Tin-Hungh, yie hnangv nor zoux orqc. Oix zuqc siang-yungz jiex daaih, kungx zoux cing-nzengc, haih benx longx nyei, hnangv yie gorngv nor, gomv nyei biauv orqc. Naaiv Tin-Hungh ninh gorngv ninh oix longc gomv biauv orqc. Ninh gorngv taux ninh gorngv ninh longc gomv biauv nyei ga'naaiv naaic hnangv nor, ninh gorngv ninh zoux biauv-gorqv liuz ninh longc diuh nyungc ceix orqc. Hnangv naaic meih oix ceix naaic, haaix dauh gorngv orqc, meih gomv siang-biauv goiv lorz loz-ndiangx, lorz dorh mbiauh longc nyanc huv nyei ndiangx daaih mingh gomv meih nyei siang-biauv orqc. Haaix dauh gomv meih biauv-ngorh mingh nzaaux mienh nyei loz biauv-ngorh ga'naaiv ninh mbuo caeqv guangc daaih mingh gomv orqc. Haaix dauh zoux meih biauv nyei laatc, nzaaux mienh dorh laatc huv dorh mienh guangc wuov deix dorh mingh daaih zoux laatc meih orqc, mv zeiz orqc. Se gorngv naaiv mbuo buatc nyei orqc, mbuo oix zuqc siang-yungz jiex daaih, oix zuqc daaih nitv fatv Tin-Hungh, oix zuqc zoux cing-nzengc. Naaiv mbuo buatc taux daaih nitv Ziouv naaic benx da'yietv wuov laamz yiem mbuo nyei maengc aqv. Da'yietv wuov laamz yiem mbuo nyei maengc, zoux cing-nzengc nyei maengc. Sortv mbuo zoux cing-nzengc, cing-nzengc naaic mv zeiz dunh yunh oc. Mbuo jangx jienv, cing-nzengc naaic mbuo simv nqoi, leih nqoi zuiz. Mbuo zoux cing-nzengc naaic maaih eix leiz hnangv nor. Se gorngv baamh mienh camv mienh mbuo zoux naaiv, mbuo buatc dorngc Tin-Hungh. Mbuo mv zoux naaic oc, mbuo zoux cing-nzengc. Eix leiz naaic hnangv nor. Cing-nzengc naaic eix leiz hnangv nor. Mbuo zoux cing-nzengc hnangv nor. Cing-nzengc se mv maaih eix leiz gorngv mbuo dunh yunh, mbuo zuiz-mienh. Mbuo mv dunh yunh, mv baac mbuo haih zoux cing-nzengc simv nqoi zuiz. Naaiv jienv nyei mbuo nyei maengc. Da'nyeic yiemc Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc. Wuov da'yietv Bide Sou da'nyeic zaang da'hmz yiemc gorngv, meih mbuo yaac hnangv, ninh gorngv meih mbuo yaac hnangv maaih maengc nyei la'bieiv. Jangx jienv oc, Yesu se maaih maengc nyei la'bieiv. Meih mbuo sienx ninh mienh, mbuo yaac hnangv ninh nor maaih maengc nyei la'bieiv, dongh Tin-Hungh longc ceix Singx Lingh nyei dinc. Tin-Hungh longc mbuo, mbuo buatc, mbuo baaux nzung mbuo gorngv mbuo nyei sin se Tin-Hungh singx dinc. Meih mbuo yaac zoux cing-nzengc nyei sai mienh, ziouc ei Singx Lingh ziec bun Tin-Hungh. Naaiv deix ziec nyei ga'naaiv Tin-Hungh weic Yesu Giduc a'hneiv zipv. Yesu se dongh maaih maengc nyei la'bieiv. Sienx Yesu nyei mienh yaac hnangv maaih maengc nyei la'bieiv. Weic mbuo caux Yesu juangc maengc ziangh, weic mbuo ceix yiem ziangh maengc nyei gorn. Tin-Hungh longc ceix Singx Lingh nyei dinc nor, ninh gorngv mbuo nyei sin Tin-Hungh singx dinc. Weic naaiv daaih zuqc zoux cing-nzengc. Zoux cing-nzengc oc, simv nqoi zuiz. Yesu mienh zoux cing-nzengc weic mbuo nyei sin se Singx Lingh nyei singx dinc. Mbuo benx buonc jiu-baang, dongh Singx Lingh yiem nyei dorngx. Sienx Yesu nyei mienh oc, mbuo zoux cing-nzengc nyei sai mienh. Yiem loz-ngaengc waac naaic, gorngv taux mv joux waac naaiv yaac bun mbuo mangc muonc daaih. Yiem loz-ngaengc waac naaic, mbuo mienh waac faan gorngv zoux sai mienh, lengc jeiv nyei zoux gong dorh saeng-kuv mingh ziec weic zuiz. Sai mienh nyei gong naaic hnangv nor yiem loz-ngaengc waac, weic bun Tin-Hungh horpc hnyouv oc, ninh mbuo dorh baeqc fingx zoux zuiz nor, ninh mbuo dorh saeng-kuv mingh ziec, weic bun Tin-Hungh horpc hnyouv gomv jienv zuiz. Ninh mbuo gong naaic hnangv nor zoux. Ih zanc oc, mbuo mouz laanh sienx Yesu nyei mienh, mbuo zoux sai mienh, ei Singx Lingh ziec bun Tin-Hungh nor. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, mbuo zoux sai mienh, ei Singx Lingh ziec bun Tin-Hungh. Weic Yesu zoux ziec nyei ga'naaiv, zoux ba'gi yungh dorn, mbuo dorh mbuo ganh nyei maengc hnangv ziec nyei ga'naaiv bun Tin-Hungh. Yiem loz-ngaengc waac hnangv naaiv zoux, sai mienh dorh nyungc. Yiem loz-ngaengc waac sai mienh dorh saeng-kuv mingh ziec bun Tin-Hungh. Yiem siang-ngaengc waac Baulo ninh hnangv naaiv gorngv oc. Naaiv corc mbuo doqc nor mbuo buatc mengh nyei. Baulo ninh hnangv naaiv gorngv yiem Lomaa Sou 12 zaang da'yietv yiemc taux da'nyeic gorngv, Gorx-youz aac, Tin-Hungh ndongc naaic korv-lienh mbuo, yie ziouc tov meih mbuo zorqv ganh fungx bun Tin-Hungh hnangv ziec nyei ga'naaiv nor, mv baac maaih maengc nyei, cing-nzengc nyei, dongh ninh a'hneiv nyei ga'naaiv. Hnangv naaic zoux se horpc nyei weic zien-zien nyei zaangc Tin-Hungh. Yiem loz-ngaengc waac oc, sai mienh dorh saeng-kuv ziec bun Tin-Hungh. Yiem siang-ngaengc waac mbuo sienx Yesu mienh mbuo benx sai mienh, mbuo dorh mbuo ganh mingh ziec bun Tin-Hungh, hnangv maaih maengc ziangh jienv saeng-kuv nor. Mbuo fungx mbuo ganh nyei maengc bun Tin-Hungh. Naaiv benx ziec nyei oc hnangv nor. Mbuo mouz laanh sienx Yesu nyei mienh, mbuo haih caux Tin-Hungh jiu tong yiem ninh nza'hmien. Hipv^lu Sou zinh ndaangc oc, maaih yietc laanh sai mienh haih bieqc duqv cing-nzengc nyei dorngx. Mv baac ih zanc mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo mouz laanh mienh mbuo haih mingh taux Tin-Hungh nza'hmien weic Yesu Giduc. Ih zanc weic Yesu zoux nyei gong, mbuo haih mingh taux weic zuqc Yesu zoux mbu'ndongx mienh. Hnangv naaic mbuo haih buatc yiem loz-ngaengc waac, buatc domh sai mienh zoux nyei gong. Ih zanc oc, loz-ngaengc waac domh sai mienh zoux, ih zanc mbuo mouz laanh sienx Tin-Hungh mienh zoux. Cingx daaih mbuo mv zuqc hnangv zinh ndaangc ih jaax hnoi nor, mbuo mv zuqc gorngv, O, tov meih daux gaux, meih ganh haih daux gaux nyei. Bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Ih zanc mbuo sienx Yesu oc nyei mienh oc, hnangv yie gorngv nor, mbuo dorh mbuo ganh fongc horc mbuo nyei maengc ziec bun Tin-Hungh. Naaiv benx ziec nyei ga'naaiv nor hnangv nor. Da'yietv Bide Sou da'nyeic zaang da'luoqc yiemc hnangv naaiv gorngv, Weic zuqc Ging-Sou gorngv, Mangc maah! Yie ginv norm jaaix haic nyei la'bieiv an wuov Si^on Zingh zoux biauv nyei gorqv gauh longc jienv jiex nyei la'bieiv. Haaix dauh sienx kaux ninh, wuov dauh yietc liuz maiv piatv. Bide ninh longc I^saa^yaa gorngv nyei waac yiem I^saa^yaa Sou 28 zaang 16 yiemc hnangv naaiv gorngv, Mangc maah! Yie yiem Si^on liepc norm la'bieiv zoux gorn-ndoqv, se seix jiex nyei la'bieiv, benx biauv-gorqv jaaix haic nyei la'bieiv, weic liepc wuonv nyei gorn-ndoqv. Haaix dauh sienx kaux ziouc mv zuqc huaang nor. Yiem I^saa^yaa ninh gorngv, jaaix haic nyei la'bieiv zoux biauv-gorqv gauh longc jienv jiex nyei la'bieiv. Jangx mbuo baaux diuh nzung oc, Meiv Guoqv waac heuc cornerstone. Cornerstone naaic se la'bieiv dongh zoux gorn-ndoqv, zoux ndorqc, zoux mienh gomv biauv zaangc nyei mienh zoux nyei. Ih jaax hnoi mbuo mv zoux naaic mi'aqv oc. Mv baac zinh ndaangc naaic ninh mbuo gomv biauv naaic ninh mbuo zorqv norm domh la'bieiv daaih ninh mbuo don jienv naaiv. Liuz ninh mbuo ndorqc mingh haaix bung baac, ndorqc mingh haaix bung baac, nongc norm la'bieiv zoux gorn-ndoqv. Nongc norm la'bieiv zoux ndorqc, mingh zaqc fai mingh mv zaqc fai mingh haaix bung fai, norm la'bieiv naaic benx jienv jiex norm la'bieiv. Yesu mienh mbuo bangc Yesu zoux mbuo nyei wuonv, zoux mbuo nyei qaqv, bangc Yesu zoux ziangx nyei gong, bangc Yesu zoux gorn-ndoqv oc. Hnangv gomv biauv zaangc nyei mienh, ninh mbuo gomv daaih, gomv mingh norm biauv jaaix jiex. Ih jaax hnoi naaic mbuo mv zoux hnangv nor, mv baac ih jaax hnoi naaic mbuo zorngv mbuo mingh taux mangc taux gomv biauv jaaix, ninh mbuo zuqc hnangv nor zoux oc. Ninh mbuo maaih ninh mbuo waac jienv ninh mbuo ga'naaiv oc. Ninh mbuo zuqc ei jienv ninh mbuo waac nyei fangx zoux biauv. Ih jaax gomv biauv zaangc nyei mienh naaic, ninh mbuo mv daan gorngv ninh mbuo zuqc maaih ndau, zuqc maaih jaa-sic, zuqc maaih hungh jaa sou, zuqc maaih fangx, zuqc ei jienv fangx gomv. Zorngv mbuo mv ei jienv fangx gomv, hungh jaa mv daaih mangc mbuo mv haih gomv. Yesu ganh gorngv nyei waac naaic, mbuo ei jienv Ziouv nyei waac ceix mbuo nyei maengc cingx daaih haih wuonv. Se gorngv mbuo mv ei jienv Ziouv nyei waac naaiv, yie hnangv yie gorngv, yie mv gomv biauv zaangc mienh, mv baac yie hiuv duqv gorngv zinh ndaangc yie buatc ninh mbuo gomv biauv nyei ziangh hoc naaic hnangv nor, ninh mbuo waac mv kuaaiv fangx daaih bun jienv hungh jaa mangc liuz gorngv yie mbuo biauv oix zuqc hnangv nor gomv, oix zuqc hnangv nor zoux. Liuz wuov zuqc hnoi ninh mbuo dorh mv kuaaiv fangx daaih, ninh mbuo ei jienv naaiv zoux. Liuz ninh mbuo gomv biauv daaih se daaih horpc. Mbuo nyei maengc hnangv nor, mv kuaaiv fangx naaic Tin-Hungh nyei waac. Zorngv mbuo mv ei jienv Tin-Hungh waac oc, mv ei jienv Tin-Hungh waac zoux yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo mv haih ziangh duqv horpc, ceix duqv horpc, mv haih ceix duqv wuonv. Yesu ganh gorngv oc, mbuo ei jienv Ziouv nyei waac ceix mbuo nyei maengc cingx daaih haih wuonv. Yiem mbuo buangh zuqc nyei sic, mv baac kungx sic oc, meih hiuv duqv meih biauv hnangv nor wuonv oc. Mbuo nyei biauv hnangv nor wuonv naaic, mbuo buatc oc, domh nziaaux hlo gorx mv baac buatc biauv mv mbaang. Maaih mbiungc hlo gorx mv baac buatc biauv mv ndiepv. Mbuo ziouc hiuv duqv gorngv mbuo nyei biauv naaic wuonv aqv. Mv zeiz nor mbuo mv hiuv duqv naaic hnangv nor. Da'yietv Bide Sou da'nyeic zaang da'cietv yiemc gorngv, naaiv norm la'bieiv weic meih mbuo sienx nyei mienh se jaaix haic. Mv baac Ging-Sou gorngv weic maiv sienx nyei mienh, gomv biauv zaangc nqemh cuotv wuov norm la'bieiv zungv benx an biauv-gorqv longc jienv jiex wuov norm. Yiem naaiv da'yietv, da'cietv yiemc taux da'betv yiemc naaiv da'nyeic zaang nor, Bide bun cing nyei mbuo buatc taux gorngv sienx Yesu nyei mienh mv caux mv sienx Yesu mienh naaic ganh nyungc nyei. Ninh mbuo ginv naaic ganh nyungc nyei oc. Yesu nyei mienh naaic ninh mbuo funx jaaix haic. Yesu naaic jaaix haic bun sienx Yesu nyei mienh. Yesu naaic jienv haic bun sienx Yesu nyei mienh. Mv baac mv sienx Yesu mienh naaic ninh mbuo nqemh, naaic mv jienv, naaic mv longc jaaix bun taux ninh mbuo. Ninh mbuo nqemh oc. Hnangv nor nqemh oc. Bide ninh dorh Singx Nzung Sou 118 zaang 22 yiemc gorngv, gomv biauv zaangc mienh nqemh cuotv wuov norm la'bieiv zungv benx an biauv-gorqv gauh longc jienv jiex wuov norm. Jienv jiex yiem ninh mbuo nyei maengc aqv. Mv baac ninh mbuo mv hiuv duqv jienv naaic yiem ninh mbuo maengc. Sienx Yesu nyei mienh, ninh mbuo nyei juoqc setv fiem-fingx biux mengh gorngv Yesu se jaaix jienv. Weic naaiv se gorngv Yesu jienv, Yesu jaaix bun mbuo nyei maengc nor, mbuo yienc, mbuo tiuv nyei nyungc weic bun Yesu nzengc yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Se gorngv Yesu mv jienv, Yesu mv jaaix nor, yiem mbuo zoux nyei sic mbuo yaac biux mengh naaic nyei. Mv norm ziangh jienv nyei la'bieiv, biauv-gorqv jienv nyei la'bieiv, mbuo buatc taux mbuo hnangv nor taaih, mbuo hnangv nor zipv, mbuo hnangv nor haih a'hneiv norm la'bieiv naaic biux mengh taux gorngv norm la'bieiv ndongc haaix jaaix bun mbuo. Mv sienx Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo mv daan gorngv nqemh, mv buatc norm la'bieiv maaih jaax-zinh, mv buatc Yesu maaih jaax-zinh, mv buatc Yesu jienv, ziouc mv muangx. Weic norm la'bieiv naaic bun ninh mbuo diqv zuqc ndorpc. Mbuo buatc taux Yesu naaic tengx duqv mbuo. Hnangv yie gorngv nor, mbuo daaih naaiv, mbuo daaih naaiv buoqc zaangc nyei mienh naaic, mbuo haiz taux Yesu nyei waac, corc mbuo gan longx Yesu nyei mienh nor, mbuo haiz taux Yesu nyei waac orn mbuo nyei hnyouv. Mv baac mbuo mv gan longx Tin-Hungh nyei mienh nor, mbuo haiz Yesu waac zanc-zanc hemx mbuo, hnangv mbuo ndiqv zuqc ndorpc nor. Naaiv eix leiz hnangv nor nyei, la'bieiv naaic horpc zuqc wuonv nyei tengx mbuo, mv baac bun mbuo ndiqv zuqc ndorpc. Tin-Hungh naaic ninh wuov longx bun mbuo, mv baac mbuo haiz jaax Tin-Hungh zanc-zanc gorngv mbuo. Tin-Hungh waac gorngv mbuo. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv jienv bun mbuo mangc taux yiem da'betv yiemc oc. Da'yietv Bide Sou da'nyeic zaang da'betv ninh gorngv, Ging-Sou yaac gorngv, naaiv norm la'bieiv se zoux mienh ndiqv zuqc nyei la'bieiv, yaac zoux domh la'bieiv bun mienh ndorpc. Ninh mbuo ndiqv zuqc ndorpc weic zuqc ninh mbuo maiv sienx Tin-Hungh nyei doz. Naaiv se ziux Tin-Hungh jaa-ndaangc dingc ziangx nyei za'eix. Yesu zoux maaih maengc nyei la'bieiv. Yesu zoux biauv-gorqv gauh longc jienv jiex nyei la'bieiv. Yesu zoux mbuo nyei gorn-ndoqv. Yesu se zoux njoux en nyei gorn-ndoqv. Yesu se bun mbuo duqv njoux wuov dauh Tin-Hungh. Mv baac naaiv norm la'bieiv zoux mienh ndiqv zuqc ndorpc nyei la'bieiv. Hnangv naaiv zoux ninh mbuo ndiqv zuqc ndorpc, zoux bun mienh ndorpc nyei la'bieiv weic zuqc ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh nyei doz, mv sienx Tin-Hungh nyei waac. Mienh hnangv nor, zorqv ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh waac. Naaiv mbuo mangc, zorqv mienh mv muangx Tin-Hungh waac nor, meih mv maaih diuh nyungc meih haih zoux mbuox ninh mbuo, ninh mbuo muangx nyei. Zorqv meih dorh Tin-Hungh waac nor, gorngv ninh mbuo sienx Yesu oc, dorh Tin-Hungh waac mingh kuinx ninh mbuo, ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh waac nor, mv maaih haaix nyungc gorngv daaih ninh mbuo muangx. Weic zuqc yietc liuz ziangh jienv nyei doz ninh mbuo zungv mv muangx nor, diuh nyungc waac mv maaih mienh gorngv ninh mbuo haih gorngv duqv ninh mbuo muangx. Naaiv jienv nyei oc, Bide ninh dorh I^saa^yaa Sou 8 zaang 14 yiemc gorngv, ninh ziouc benx norm singx dinc, mv baac weic I^saa^laa^en caux Yu^ndaa nyei i fingx mienh. Ninh benx nziangc zaux nyei la'bieiv, yaac benx domh la'bieiv bun ninh mbuo ndiqv zuqc ndorpc, benx mungz benx hlaang zorqv Ye^lu^saa^lem Zingh mienh. Mv baac sienx Yesu mienh caux mv sienx Yesu mienh naaic, mbuo buatc ninh mbuo dau taux, ninh mbuo buatc taux, ninh mbuo buatc taux jaaix jauv mv fih hnangv. Mbuo zipv Yesu fai mbuo mv zipv Yesu, mbuo a'hneiv zien leiz fai mbuo ngaengc zien leiz, horpc zuqc benx kaux duqv wuonv nyei la'bieiv daaux nzuonx bun ninh mbuo ndiqv zuqc ndorpc. Horpc zuqc benx tengx ninh mbuo, daaux nzuonx torngv ninh mbuo, zoux bun ninh mbuo nqemh, zoux bun ninh mbuo ndorpc. Horpc zuqc bungx nqoi ninh mbuo. Tin-Hungh nyei waac horpc zuqc bungx nqoi ninh mbuo, mv baac daaux nzuonx benx ndoh jienv ninh mbuo. Mbuo haiz jiex mienh sienx Yesu gorngv, yie mbuo sienx Yesu daaih, Tin-Hungh gorngv heuc mv duqv zoux naaiv, mv duqv zoux wuov, haaix jangx Tin-Hungh waac ndoh ninh mbuo. Mv baac ninh mbuo mv bieqc hnyouv gorngv Tin-Hungh waac bungx nqoi ninh mbuo, bun ninh mbuo haih zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, bun ninh mbuo mv zoux zuiz hoic ninh mbuo ganh. Yo^han Sou 3 zaang 16 yiemc taux 18 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv oc, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh ndoqc Dorn ceix bun ninh mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn mv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz maengc. Mbuo muangx 18 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh maiv zuqc dingc zuiz. Haaix dauh maiv sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, Tin-Hungh zungv dingc jienv wuov dauh nyei zuiz, laaix ninh maiv sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn. Yesu zoux wuonv nyei la'bieiv oc. Norm la'bieiv naaiv zoux bun mienh ndiqv zuqc ndorpc nyei la'bieiv, fai zoux bun mienh wuonv nyei la'bieiv. Yiem ninh mbuo hnangv nor buatc taux Yesu. Naaiv jienv gorngv mbuox mbuo, ninh mbuo ndiqv zuqc ndorpc weic zuqc ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh nyei doz. Zorqv mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh nor, mbuo haiz Tin-Hungh waac naaic longx gauh bun mbuo yiem mbuo nyei maengc. Mbuo jaa doqc mbuo haih jaa oix hiuv duqv. Mbuo oix jaa oix buoz hnyouv Tin-Hungh, oix jaa muangx Tin-Hungh nyei waac yiem mbuo nyei maengc. Yiem 9 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv oc, 1 Bide Sou 2 zaang 9 yiemc gorngv, mv baac meih mbuo zoux Tin-Hungh ginv daaih nyei fingx. Tin-Hungh nyei en naaiv ndongc naaiv nongx oc, ninh ginv mbuo daaih zoux sai mienh fu-sux Tin-Hungh, yaac zoux cing-nzengc nyei fingx, benx Tin-Hungh ganh nyei baeqc fingx, weic zunh ninh zoux mbuoqc horngh nyei sic. Ninh heuc meih mbuo cuotv hmuangx daaih bieqc ninh mbuoqc horngh nyei njang-laangc. Mv baac joux waac weic haaix nyungc? Ninh gorngv mv baac haaix nyungc? Mv baac naaic, yiem mv yiemc Ging-Sou naaic, bun cing mbuo buatc sienx nyei caux mv sienx nyei mienh mv fih hnangv. Ninh mbuo mv fih hnangv weic zuqc haaix nyungc? Ninh mbuo hnangv nor buatc taux Yesu, hnangv haaix nor zipv Yesu zoux wuonv nyei la'bieiv. Mv baac haaix nyungc oc? Ninh gorngv, mv baac mbuo sienx Yesu, a'jangv sienx Yesu mienh oc, la'bieiv naaic benx mbuo ndiqv zuqc ndorpc nyei. Yesu naaic zoux wuonv jiex nor la'bieiv, zoux jienv jiex nor la'bieiv oc, mv baac bun mbuo ndiqv zuqc ndorpc, bun mbuo torngv zuqc ninh mbuo zaux, bun hnangv mungz nor kuangx zuqc ninh mbuo. Mv baac meih mbuo, meih mbuo zoux Tin-Hungh ginv daaih nyei fingx. Yiem loz-ngaengc waac zinh ndaangc oc, corc mbuo mangc Cuotv I^yipv Sou 19 zaang 6 yiemc, I^saa^yaa Sou 43 zaang 24 yiemc. Zinh ndaangc Tin-Hungh ginv I^saa^laa^en Fingx, ih zanc ninh ginv mienh nzuonx daaih sienx kaux ninh benx ninh jiu-baang. Ko^lo^si Sou 3 zaang 12 yiemc ninh gorngv, Tin-Hungh hnamv meih mbuo yaac ginv meih mbuo daaih benx ninh nyei ganh nyei cing-nzengc mienh. Weic naaiv meih mbuo oix zuqc maaih hnyouv korv-lienh mienh, zoux longx bun mienh, nyiemc ganh zoux faix, suonc zingh suonc eix nyei maaih noic diev. Tin-Hungh ginv mbuo daaih benx cing-nzengc nyei mienh. Zinh ndaangc Tin-Hungh ginv yietc fingx mienh oc. Ih zanc Tin-Hungh ginv mbuo, Tin-Hungh ginv daaih nyei yietc fingx mienh. Gorngv mengh taux ninh nyei domh en oc. Tin-Hungh ginv naaic maaih leiz gorngv ninh bun mbuo buatc taux ninh en. Tin-Hungh mv zeiz ginv I^saa^laa^en Mienh weic zuqc I^saa^laa^en Mienh benx kuv fingx fai kuv mienh. Mv baac weic zuqc Tin-Hungh korv-lienh ninh mbuo hnangv. Mv fingx mienh naaic hnyouv ngaengc gorngv fungc aqv. Mv baac Tin-Hungh ginv ninh mbuo biux mengh taux Tin-Hungh en weic zuqc Tin-Hungh hnamv ninh mbuo benx Tin-Hungh nyei baeqc fingx nyei mienh. Tin-Hungh ginv meih mbuo mv zeiz gorngv mbuo benx kuv mienh, mv baac weic zuqc Tin-Hungh hnamv meih mbuo, ninh ginv meih mbuo daaih, njoux meih mbuo, bun mbuo benx ninh nyei baeqc fingx, benx tin-dorngh nyei baeqc fingx. Mv sienx Tin-Hungh nyei mienh, mv zeiz Tin-Hungh nyei baeqc fingx. Sienx Tin-Hungh nyei mienh benx Tin-Hungh baeqc fingx. Mv sienx Tin-Hungh mienh mv zeiz tin-dorngh nyei baeqc fingx. Kungx sienx Tin-Hungh mienh benx tin-dorngh nyei baeqc fingx. Fai gorngv Tin-Hungh nyei mienh. Mv sienx Tin-Hungh mienh, Ging-Sou ninh gorngv jienv oc, mv sienx Tin-Hungh mienh benx Saadaan nyei mienh. Ei Baulo gorngv yiem E^fe^so Sou 2 zaang 1 yiemc taux 3 yiemc, 11 yiemc taux 19 yiemc. Mv baac Tin-Hungh caux haaix nyungc ginv mbuo daaih oc? Tin-Hungh ginv mbuo daaih bun mbuo duqv njoux, duqv njoux duqv fai oc? Weic zunh Tin-Hungh zoux nyei mbuoqc horngh nyei sic, biux mengh cuotv, gorngv cuotv, ziangh cuotv kuv fienx. Maaih deix gorngv Tin-Hungh njoux mbuo daaih bun mbuo ziangh cuotv kuv fienx nyei yiem mbuo nyei maengc. Tin-Hungh heuc mbuo cuotv hmuangx daaih bieqc njang, ninh nyei mbuoqc horngh haic nyei njang. Mouz laanh sienx Tin-Hungh mienh, zoux Yesu mienh, zoux tin-dorngh nyei baeqc fingx nyei mienh, meih mbuo se zoux, Janx-Meigaa waac gorngv gauh kuh muangx oc, mbuo benx advertisement for God. Mbuo nyei maengc naaic benx advertisement for God. Jiex Taiv waac naaic benx โฆษณา wuov oc. Mbuo zoux โฆษณา, mbuo nyei maengc oc, mbuo nyei maengc naaic mienh mangc mv buatc Tin-Hungh. Mv baac ninh mbuo buatc mbuo ziangh caux mbuo zoux nyei, oix zuqc biux mengh taux Tin-Hungh, mbuo benx advertisement. Meih mbuo nyei maengc oix zuqc zunh yangh Ziouv zoux nyei mbuoqc horngh nyei sic yiem mbuo nyei maengc. Mbuoqc horngh oc, mbuoqc horngh jiex nyei sic naaic, Tin-Hungh hnangv nor njoux mbuo. Tin-Hungh njoux mbuo naaic benx domh mbuoqc horngh nyei sic. Meih daic yiem zuiz, meih yiem zuiz, Tin-Hungh njoux meih cuotv daaih. Meih yiem hmuangx, Tin-Hungh bun meih yiem njang. Zinh ndaangc meih mv duqv Tin-Hungh korv-lienh, ih zanc meih duqv Tin-Hungh korv-lienh. Zinh ndaangc meih mv hiuv duqv Tin-Hungh, ih zanc meih hiuv duqv Tin-Hungh. Naaiv gengh domh mbuoqc horngh nyei sic. Meih nyei maengc Tin-Hungh heuc mbuo hnangv nor zoux. Tin-Hungh heuc mbuo cuotv hmuangx bieqc njang, mbuoqc horngh nyei njang. Mbuo sienx Yesu mienh aah, mbuo nyei maengc hnangv nor. Hnangv yie gorngv nor, maaih ziangh hoc mbuo longc mbuo nyei nzuih zunh douc Tin-Hungh nyei waac. Mv maaih ziangh hoc naaic mbuo nyei maengc zanc-zanc zunh douc Tin-Hungh nyei waac. Weic zuqc haaix nyungc oc? Ih zanc mbuo yiem hmuangx nyei lungh ndiev, mbuo zuqc ziux njang, weic zuqc mbuo zipv mbuoqc horngh haic nyei njang. Yesu gorngv mbuo zuqc zoux njang ziux hmuangx nyei lungh ndiev. Mv zuqc gomv, mv zuqc zoux dang gomv jienv, mv baac zuqc zoux dang yiem wuov mbong gu'nguaaic ziux hmuangx nyei lungh ndiev. Tin-Hungh ginv mbuo weic bun mbuo haih zunh, haih zunh douc Tin-Hungh zoux nyei mbuoqc horngh nyei sic. Mouz laanh mienh haih gorngv yaac gorngv taux mbuo nyei zingh ginx Tin-Hungh nor njoux mbuo. Zinh ndaangc mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc mbuo nyei maengc hnangv nor yiem zuiz, yiem mienv buoz-ndiev. Ih zanc mbuo sienx Tin-Hungh daaih, Tin-Hungh hnangv nor bungx nqoi mbuo daaih. Mbuo haih gorngv naaic mbuoqc horngh nyei mbuox mienh. Tin-Hungh ninh gorngv ninh ginv meih mbuo daaih zoux ninh nyei fingx mienh. Zinh ndaangc Tin-Hungh ginv oc yietc fingx I^saa^laa^en Mienh. Mv baac mv fingx mienh naaiv corc mbuo buatc mangc Ging-Sou mbuo buatc mengh nyei. Mv fingx mienh naaic yiem Apc^laa^ham nyei maengc taux Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax, Tin-Hungh ginv fingx mienh heuc I^saa^laa^en Mienh daaih bun mienh mangc taux ninh mbuo buatc taux Tin-Hungh zoux nyei sic. Weic zuqc i bung i maengx yiem ga'hlen nyei mienh ninh mbuo zaangc zienh, mv baac I^saa^laa^en Mienh horpc zuqc zaangc Ziouv bun ga'nyiec mienh haih mangc taux ninh mbuo zoux cing-nzengc nyei sic. Mv baac weic zuqc I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo ngaengc Tin-Hungh daaih, ninh mbuo guangc Tin-Hungh oc. Liuz ih zanc oc, Tin-Hungh pitv ninh mbuo hnangv ndiangx, hnangv Baulo gorngv yiem Lomaa Sou nor, pitv ninh mbuo daaih liuz dorh mbuo Janx gorqv bieqc ndiangx daaih. Zuov taux Yesu daaih dorh mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, yiem jiu-baang nyei mienh nzuonx tin-dorngh liuz, Tin-Hungh aengx nzuonx daaih zoux gong yiem I^saa^laa^en Mienh, aengx bun I^saa^laa^en Mienh nyei fingx aengx nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Naaiv mbuo buatc taux maengc jienv nyei oc. Yiem naaiv ninh gorngv zinh ndaangc meih mbuo maiv zeiz Tin-Hungh nyei baeqc fingx, mv baac ih zanc mbuo zoux ninh nyei baeqc fingx. Zinh ndaangc meih mbuo maiv duqv Tin-Hungh korv-lienh, mv baac ih zanc mbuo duqv Tin-Hungh korv-lienh. Da'yietv Bide Sou 2 zaang 10 yiemc. Zinh ndaangc mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mbuo mv zeiz Tin-Hungh baeqc fingx, mbuo mv zeiz Tin-Hungh nyei mienh. Mv baac ih zanc mbuo zoux ninh nyei baeqc fingx, mbuo zoux sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo sienx kaux Tin-Hungh zoux ziangh maengc nyei la'bieiv, maaih wuonv nyei gorn-ndoqv. Yiem mbuo sienx Yesu mienh, se gorngv mbuo zien-zien sienx Yesu mienh, maaih Yesu zoux mbuo nyei gorn-ndoqv, mbuo nyei maengc mbuo ceix yiem wuonv nyei la'bieiv-baengh, yiem wuonv nyei gorn-ndoqv, Yesu zoux mbuo gorn-ndoqv nor, mv gunv maaih haaix nyungc sic cuotv daaih, mv haih ndanc dongz taux mbuo nyei gorn-ndoqv. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei, zinh ndaangc mbuo mv duqv Tin-Hungh korv-lienh, ih zanc mbuo duqv Tin-Hungh korv-lienh mbuo. Naaiv mbuo buatc taux, naaiv maaih leiz oc, zinh ndaangc naaiv mbuo horpc zuqc duqv deic nyuoqc aqv. Mv baac Tin-Hungh korv-lienh gorngv bun mbuo, mbuo mv duqv dongh mbuo horpc zuqc duqv nyei deic nyuoqc. Tin-Hungh njoux mbuo daaih bun mbuo duqv tin-dorngh weic zuqc ninh nyei en. Naaiv naaic korv-lienh joux waac hnangv nor. Korv-lienh naaic mbuo mv duqv dongh mbuo horpc zuqc duqv nyei. Se deic nyuoqc. Zuiz-mienh horpc zuqc duqv deic nyuoqc, mv baac mbuo mv duqv deic nyuoqc. Ninh korv-lienh mbuo. Mv baac weic ninh nyei en, mbuo duqv tin-dorngh, mbuo mv zic duqv duqv nyei, mv baac mbuo duqv. Naaic se en, ei Ging-Sou naaic hnangv nor. Weic naaiv sienx Yesu nyei mienh, Tin-Hungh nyei cing-nzengc nyei baeqc fingx, mbuo zoux cing-nzengc nyei sai mienh weic dorh ganh nyei maengc ziec hnangv fungx bun Tin-Hungh. Yiem loz-ngaengc waac maaih sai mienh oc. Sai mienh nyei gong, Tin-Hungh ginv yietc fingx mienh, Liwe Mienh, liuz ginv yietc fingx mienh daaih hnangv nor zoux gong, mv baac ginv yietc dauh domh sai mienh daaih dorh saeng-kuv mingh ziec weic baeqc fingx zoux nyei zuiz. Mv baac mbuo weic zuqc Yesu Giduc zoux ba'gi yungh dorn, ninh daic nzuonx dorngx yietc liuz, mbuo mv zuqc ziec mi'aqv. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh, mbuo mouz laanh benx Tin-Hungh nyei baeqc fingx. Zinh ndaangc Tin-Hungh ginv yietc fingx, ih zanc ninh ginv sienx Yesu nyei mienh benx jiu-baang. Zinh ndaangc oc, ninh mbuo maaih sai mienh, ih zanc mbuo mouz laanh benx Tin-Hungh sai mienh, mbuo mv zuqc longc mbu'ndongx mienh weic zuqc Yesu zoux mbuo mbu'ndongx mienh mi'aqv. Yiem loz-ngaengc waac ninh mbuo zuqc dorh haaix nyungc mingh ziec, mbuo zuqc lorz sai mienh daaih tengx ninh mbuo zoux. Ih zanc weic zuqc Yesu zueiz jienv Tin-Hungh mbiaauc maengx, maaih Yesu zoux mbuo mbu'ndongx mienh, mbuo haih mingh bungx laangc mingh Tin-Hungh nza'hmien. Weic naaiv mbuo sienx Yesu mienh oc, mbuo zuqc zoux cing-nzengc, dorh mbuo ganh nyei maengc fungx bun Tin-Hungh hnangv ziec nyei ga'naaiv, hnangv maaih maengc ziangh jienv nyei saeng-kuv. Loz-ngaengc waac sai mienh dorh saeng-kuv daic mingh ziec. Mv baac yiem saeng-ngaengc waac mbuo zoux sai mienh, mbuo dorh mbuo ganh nyei maengc, maaih maengc nyei ziangh jienv dorh mingh ziec bun Tin-Hungh, fongc horc bun Tin-Hungh. Mbuo zuqc maaih mbiuv yaac zuqc maaih zorng-zengx yiem mbuo nyei maengc, gorngv mbuo zuangv Tin-Hungh, tin-dorngh Diex, yaac ziangh mbuo nyei maengc hnangv mbuo benx tin-dorngh Diex nyei baeqc fingx, ei tin-dorngh Diex nyei lingc yiem baamh gen. Zeiz oc, mbuo yiem naaiv baamh gen, mv baac mbuo zuqc ziangh hnangv mbuo maaih tin-dorngh Diex nyei, mbuo yiem tin-dorngh nyei baeqc fingx. Mbuo benx citizen yiem tin-dorngh oc. Hnangv nor mbuo zuqc zoux hnangv mbuo benx nyungc fingx nyei mienh. Mbuo mv zeiz gorngv mbuo maaih mienh yiem Meiv Guoqv deic-bung benx Meiv Guoqv fingx, mv baac ninh zungv mv ei Meiv Guoqv fingx nyei leiz. Mv baac mbuo yiem duqv naaiv Meiv Guoqv deic-bung nyei. Mv baac mbuo mv haih gorngv mbuo ei, mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo oix yiem tin-dorngh, mbuo oix benx tin-dorngh baeqc fingx, mv baac mbuo mv ei ninh nyei lingc, mv ei ninh nyei leiz, yiem tin-dorngh nyei lingc, tin-dorngh nyei leiz. Mbuo zuqc ziangh hnangv mbuo duqv Tin-Hungh korv-lienh nyei maengc. Mbuo zuqc ziangh hnangv mbuo zieqv duqv gorngv mbuo benx ginv daaih nyei mienh. Mbuo benx ninh nyei cing-nzengc nyei baeqc fingx, benx sai mienh, weic mbuo duqv korv-lienh, mbuo zuqc ziangh cing-nzengc nyei maengc. Naaiv ninh gorngv eix leiz naaic, zoux haaix nyungc mbuo ziangh cing-nzengc nyei maengc oc? Weic zuqc mbuo duqv Tin-Hungh korv-lienh mbuo. Ninh gorngv eix leiz naaic, ih hnoi mbuo hoqc nor, sienx Yesu mienh mbuo hoqc nyei eix leiz hnangv nor, sienx Yesu mienh mbuo benx jiu-baang, benx sai mienh weic zoux cing-nzengc, weic fu-sux, weic zunh douc mengh nyei gorngv taux Ziouv zoux mbuoqc horngh nyei sic. Hnangv gomv biauv nyei mienh gomv biauv nor, Yesu zoux gomv biauv gorqv gauh longc jienv jiex nor la'bieiv, ziangh jienv nyei la'bieiv, zoux gorn-ndoqv nyei la'bieiv. Se gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo caux Yesu juangc maengc ziangh nyei mienh, mbuo gomv mbuo nyei maengc, mbuo ceix mbuo nyei maengc ei jienv Yesu nyei waac wuonv nyei la'bieiv ceix, yiem maengc, yiem Yesu, mbuo za'gengh wuonv. Weic zuqc hnangv nor ninh gorngv mbuo mv lauh zuqc buangh kouv naanc, mv baac se gorngv mbuo ceix mbuo nyei maengc yiem jienv Yesu naaic, mbuo wuonv nyei. Mbuo se benx Tin-Hungh ginv nyei baeqc fingx fai ginv nyei mienh. Naaiv gengh lengc jeiv gorx, naaiv benx special gorx. Mbuo duqv Tin-Hungh ginv mbuo nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh. Mv zeiz gorngv yie oix sienx Yesu yie ganh mingh sienx, mv baac Tin-Hungh ginv mbuo daaih. Naaiv gengh lengc jeiv jaaix haic hnangv zinh ndaangc nor Tin-Hungh ginv ninh mbuo zoux sai mienh gengh lengc jeiv gorx mv fungc aqv. Weic mbuo benx tin-dorngh nyei baeqc fingx, Tin-Hungh ginv daaih nyei baeqc fingx, benx sai mienh. Mbuo benx Tin-Hungh nyei hmuangv doic, mbuo zuqc zoux cing-nzengc hnangv Tin-Hungh nor cing-nzengc, hnangv zinh ndaangc Tin-Hungh ginv I^saa^laa^en Fingx mienh. Hnangv yie gorngv nor, zinh ndaangc Tin-Hungh ginv fingx mienh, ninh mbuo gengh lengc jeiv gorngv, ninh mbuo gorngv, Yie mbuo ginv daaih. Ninh mbuo buangh jienv Yesu, ninh mbuo zungv hnangv nor gorngv, Yie mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv se Apc^laa^ham. Yie mbuo se Apc^laa^ham douh zong. Ninh mbuo gengh a'hneiv gorngv ninh mbuo duqv benx ginv daaih wuov fingx. Mbuo mienh baaux nzung oc, maaih deix gorngv, Yie a'hneiv yie benx Yesu nyei mienh nor, mv baac mv buatc njiec. Mv baac mbuo gorngv mbuo a'hneiv mbuo benx Yesu nyei mienh nor. Naaiv ninh gorngv eix leiz hnangv nor, naaiv mv zeiz gorngv meih gorngv cuotv benx nzung hnangv. Mv baac mbuo zuqc zieqv duqv gorngv mbuo gengh oix zuqc a'hneiv mbuo benx Tin-Hungh ginv daaih wuov fingx. Ih zanc Tin-Hungh ginv sienx Yesu mienh benx jiu-baang, weic I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo mv muangx Ziouv nyei waac. Baulo gorngv ninh mbuo zuqc pitv liuz, ninh mbuo oix zuqc an jienv ganh norm dorngx. Mv baac taux nqa'haav Tin-Hungh daaih dorh jiu-baang nzuonx tin-dorngh liuz, I^saa^laa^en Mienh Tin-Hungh aengx paaiv mingh zunh kuv fienx mbuox lungh ndiev mienh. I^saa^laa^en Mienh aengx nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh. Corc mbuo doqc Laauc Yaangh Sou mbuo buatc mengh nyei orqc. Zuov taux Ziouv daaih nyei hnoi orqc, ih zanc mbuo maaih hnangv nor, mbuo nyei maengc mbuo maaih zengc nyei ziangh hoc, maaih qangx nyei ziangh hoc, mbuo zieqv duqv naaiv fai orqc? Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo haih buangh zuqc kouv naanc, kuonx naanc, maaih ziex nyungc sic nyei. Mbuo haih ceix wuonv mbuo nyei maengc yiem naaiv fai? Se gorngv mbuo zoux Tin-Hungh nyei cing-nzengc nyei sai mienh, mbuo nyei maengc hnangv haaix nor zunh, hnangv nor douc Tin-Hungh nyei mbuoqc horngh nyei sic. Ninh gorngv leiz, Tin-Hungh ginv mbuo daaih zoux sai mienh weic gorngv, weic douc, weic zunh mbuoqc horngh nyei sic, weic benx advertisement, weic benx โฆษณา, weic bun mienh buatc taux, o, naaiv se sienx Yesu, naaiv se Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo nyei maengc hnangv nor, hnangv nor nor mbuo nyei maengc gorngv taux nyungc orqc. Meiv Guoqv deic-bung mbuo buatc taux gorngv taux โฆษณา fai advertisement orqc. Maaih nyungc baav advertisement nor mbuo buatc orqc, mv zien mv zingx wuov deix nor zoux bun mienh gauh youx. Zien zingx deix nor bun mienh gauh oix. Hnangv nor mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc benx dongh zien zingx ziepc zuoqv nyei sienx Yesu nyei mienh, dongh ei Ging-Sou nyei sienx Yesu mienh. Mbuo ziangh se gorngv mbuo ei Ging-Sou mienh, maaih deix ninh mbuo mv oix Tin-Hungh, weic zuqc ninh mbuo nzorng Tin-Hungh ndaangc, ninh mbuo nzorng Tin-Hungh nyei mienh. Mv baac zorngv mbuo ziepc zuoqv ei dingc mbuo nyei maengc, ziepc zuoqv nyei consistent nyei orqc, maaih deix ninh mbuo mv oix taux naaic, mv baac ninh mbuo buatc taux naaic, ninh mbuo respect, ninh mbuo tongx nimc, ninh mbuo taaih taux naaic nyei, weic zuqc mbuo consistent nyei. Yesu ninh zoux njang, mbuo hnangv nor zoux norm dang ziux hmuangx orqc. Mbuo hnangv nor dorh ganh nyei maengc hnangv ziec nyei ga'naaiv fongc horc bun Tin-Hungh. Loz-ngaengc waac orqc, sai mienh orqc, ninh mbuo zuqc zoux cing-nzengc gorx. Hnamv taux loz-ngaengc waac nor, zoux sai mienh maaih deix gorngv, u, naaiv Tin-Hungh gengh lengc jeiv gorngv ginv sai mienh. Haaix dauh oix zoux nzengc sai mienh saah? I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo camv 12 fingx, mv zeiz fingx-fingx mienh haih zoux, maaih nduqc fingx mienh haih zoux hnangv. Nduqc fingx mienh mv baac mv zeiz yietc zungv haih zoux, maaih nduqc laanh haih zoux domh sai mienh. Mv baac duqv zoux norm gong naaiv gengh jienv gorx. Yiem loz-ngaengc waac zoux sai mienh aah, zuqc zoux cing-nzengc gorx. Mv baac maaih mienh camv gorx, ninh gorngv sai mienh aah, ninh mbuo bieqc dorh cing-nzengc jiex nyei dorngx yiem wuov ninh mbuo zaangc Tin-Hungh dorngx. Ninh mbuo gorngv daaih ninh mbuo hnangv naaiv gorngv bieqc mingh naaic, zorqv ninh mbuo mv saax ninh mbuo ganh cing-nzengc, ninh mbuo mv zoux cing-nzengc, bieqc mingh ninh mbuo daic mingh nor, mv haaix dauh maaih doic bieqc mingh zorqv ninh mbuo, zorqv mbuo zuqc bieqc norm dorngx naaic, haaix dauh bieqc naaic haih daic nyei. Weic naaic mbuo buatc yiem siang-ngaengc waac ninh mbuo gorngv taux, ninh mbuo gorngv taux, ninh mbuo benx taux, ninh mbuo gorngv, ninh mbuo gorngv mienh bieqc naaic ninh mbuo ndoh jienv hlaang bun ninh mbuo bieqc. Weic zuqc dangh bieqc mingh orqc liuz nor, lauh deix mv cuotv nor, ninh mbuo baeng hlaang haiz mienh mv dongz nor, ninh mbuo longc hlaang baeng cuotv nor, ninh mbuo hiuv duqv daic mi'aqv. Mv baac zorqv baeng hlaang caux haiz ninh mbuo dongz nor, ninh mbuo corc yiem gu'nyuoz. Mbuo jangx duqv yiem siang-ngaengc waac orqc, Yo^han wuov orqc, ninh nyei die, Zi^kaa^li^yaa wuov, bieqc mingh. Liuz wuov zuqc hnoi ninh lauh gormx cuotv orqc, liuz mv hiuv duqv zoux haaix nyungc, bun duqv ninh daic mi'aqv fai? Nqa'haav ninh cuotv daaih yaac mv haih gorngv waac. Mv baac ninh duqv buangh Tin-Hungh orqc. Ndongc naaic jienv duqv bieqc weic zuqc Ging-Sou hnangv gorngv ninh mbuo ginv zuqc ninh mingh, duqv zoux duqv bieqc mingh zaangc Tin-Hungh hnangv nor cing-nzengc nyei dorngx. Se gorngv yiem loz-ngaengc waac orqc, zoux sai mienh, zoux cing-nzengc, dorh ga'naaiv ziec weic baeqc fingx ndongc naaiv jienv ndongc naaiv jaaix, weic zuqc ninh zoux nyei weic baeqc fingx ndongc naaiv jienv ndongc naaiv jaaix. Ih zanc meih mbuo mouz laanh mienh, mbuo zoux baeqc Tin-Hungh nyei sai mienh, mv baac mbuo mv dorh saeng-kuv mingh ziec weic mienh aqv. Mv baac mbuo dorh mbuo ganh nyei maengc mingh ziec. Ging-Sou ninh gorngv weic Singx Lingh dorh mbuo ganh nyei maengc mingh ziec weic Tin-Hungh. Baulo ninh gorngv hnangv saeng-kuv nor mv baac mv daic. Loz-hnoi ninh mbuo dorh saeng-kuv daic mingh ziec, mv baac mbuo dorh mbuo ziangh jienv nyei maengc mingh ziec Tin-Hungh. Hnangv nor mbuo zoux sai mienh, mbuo hnangv nor goux mbuo nyei maengc, mbuo hnangv nor dorh mbuo nyei maengc mingh ziec bun Tin-Hungh. Naaiv jienv gorngv nor, se gorngv mbuo sienx Yesu mienh mbuo zieqv duqv ndongc naaiv jienv Tin-Hungh ginv mbuo daaih. Tin-Hungh mv daan gorngv ginv mbuo daaih, mv baac ginv mbuo daaih weic bun mbuo orqc maaih buonc zoux gong. Zorqv mbuo haih hnamv duqv gengh ndo deix nor, Tin-Hungh en naaic gengh jaaix gorngv bun mbuo mv fungc aqv. Yiem naaiv baamh gen mbuo buangh nyei naaic, hnangv Baulo gorngv nor, yiem naaiv baamh gen mbuo buangh nyei kouv naanc mv haih beiv taux dongh mbuo haih duqv nyei yiem wuov tin-dorngh nyei njang-laangc. Mv func beiv nor, mv fungc duqv beiv. Weic naaic mbuo buangh zuqc nyei mbuo haih diev duqv nyei fai? Haih diev duqv se gorngv mbuo haih zieqv duqv Tin-Hungh nyei en haih longx. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh meih nyei en zingh. Laengz zingh meih nyei waac Ging-Sou gengh longx gormx fungc aqv, Zaangc Diex. Ziouv aac, meih nyei en gengh longx gormx bun yie mbuo. Meih ginv yie mbuo daaih benx meih nyei naamh nyouz, ginv yie mbuo daaih benx meih cing-nzengc baeqc fingx, benx meih nyei sai mienh. Yiem loz-ngaengc waac yie mbuo mv maaih haaix dauh ga'nyiec nyei janx hnangv yie mbuo nyungc janx, Yie mbuo zungv haih mingh duqv taux mbu'ndongx dongh zaangc Tin-Hungh dorngx. Mv zeiz gorngv mingh cing-nzengc dorngx, yiem dongh mienh camv nyei dorngx yie mbuo zungv haih bieqc duqv taux naaic. Mv baac ih zanc yie mbuo haih bungx laangc nyei mingh taux Ziouv nza'hmien, caux Ziouv gorngv waac, caux Ziouv jiu tong. Yie mbuo haih bungx laangc nyei caux Ziouv daux gaux, haih bungx laangc nyei muangx Ziouv nyei waac Ging-Sou, doqc Ziouv nyei waac Ging-Sou, caux Ziouv jiu tong. Naaiv gengh Ziouv nyei en-zingh gengh hlo haic, Zaangc Diex. Yie mbuo zuiz-mienh haih duqv zipv, haih duqv doqc, haih duqv hoqc taux yietc liuz ziangh jienv nyei doz. Yie mbuo haih hnamv duqv zaaic Ziouv nyei en-zingh nyei fai? Mv baac maaih mienh camv nyei maaih Ziouv nyei waac, maaih Ziouv nyei doz nyei, mv baac ninh mbuo nqemh, ninh mbuo mv kangv, ninh mbuo mv oix hoqc taux Ziouv nyei waac, haiz taux Ziouv nyei waac, muangx taux Ziouv nyei waac, dorh Ziouv nyei waac daaih yiem ninh mbuo maengc, ei jienv zoux, ei jienv ziangh. Ziouv aac, meih en gengh longx haic bun yie mbuo. Se gorngv yie mbuo hnamv taux yie mbuo ganh nyei maengc, yie mbuo mv hiuv duqv gorngv yie mbuo maaih ndongc haaix ndaauv, zueiz jienv naaiv nyei mienh ndongc haaix lauh. Yie mbuo maaih ziangh hoc zoux ziex nyungc nyei. Mv baac ih hnoi tov Ziouv bun yie mbuo haih zunv dingc hnyouv, bun yie mbuo zoux nyei ziangh nyei bun Ziouv zoux jienv jiex, jaaix jiex. Mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh ninh mbuo nqemh Ziouv, funx norm la'bieiv mv jaaix. Mv baac yie mbuo hiuv duqv Ziouv nyei mienh funx Yesu jaaix jiex nyungc-nyungc. Yie mbuo maaih Yesu, yie mbuo maaih nyungc-nyungc. Yesu jaaix jiex nyei zingh nyeic yiem tin-dorngh njiec daaih bun taux yie mbuo, bun yie mbuo zieqv duqv naaiv, bun yie mbuo a'hneiv duqv naaiv, bun yie mbuo yaac a'hneiv mbuox mienh taux naaiv. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen.